Alor, Julie, bon, makiy pi, non ? Mé si, mé sa makiyé, moin, la. Akoz, kosa ou na dan out min, la ? Ah, bin, sa, sé mon pinso. É poukoué ou makiy la voitir, ou ? Bin, parske, bin, sé vit fé, nou lé présé, donk du kou, bin, makiy dan la voitir vit fé. Ah, nou lé présé. Ou lé an rotar ? Non, mé pa an rotar. Ah. Non, mé zamé an rotar, moin. Ouais, zamé an rotar. Donk, voilà. Non, zamé an rotar. Sé, mé lé an mod zen. Koman i di sa, lopital ki se fout de la charité, non, sé pa sa, non ? Écoute, je suis toujours en mode zen, donc voilà, hein, je ne me précipite jamais. Dakor, alor, bin, fé kroir sa tout le moun, ou, hein. Ah, é ousa nou sava la ? Mi kroi ke nou sava Létan Salé, hein ? Létan Salé ? Ouais. Hein, é poukoué i di Létan Salé laba ? Ah, bin, sirman parske néna parti gout dolo létan. Hein. É poukoué na dé non de pèrsone osi isi a La Rényon ki apèl Mésyé Étansal ? I di pa Étansal, Étansal. Étansal. Oui, alor la, ou aprann amoin kékshoz. Oui, éfèktivman. Nou fé in koukou a tout lé Étansal de La Rényon, alor. Lé Étansal, lé Étansalois, oubien, mi koné pa, mé ou apèl la lé Étansal. On parle là bien de nom de personne, hein, pas au deuxième degré, hein, attention, hein. Non, non, toujours, toujours. Donc, on va à Létan Salé, et puis on va voir Joël. Mé sa va in pé Joël Lamonge, sa shant in ti pé pou nou. Hein, parske Joël, sé in abitan de Létan Salé, hein. Voilà. D'ayèr, si ou vé voir Joël, la, ou ariv la méri de Létan Salé, laba, ou trouv Joël toultan, la méri de Létan Salé, laba. Voilà, nou trouv ali laba, tout à fait. Mé la, zordi, nou trouv pa ali laba, la. Nou trouv ali a koté d'in landroi i apèl le Croc Park, de la foré de Létan Salé. Ah oui, apré, nou va alé fé in ti tour Croc Park osi, hein. Ah bon ? Oui, nou va alé fé in ti tour laba. Dakor. Nou va alé voir lé krokodil. Bon, si ou vé, mé bon, ou pas voir Joël, hein. Oui, nou sava in pé Joël avan. Fé plézir Joël. Dakor, alor, hein. Alé. Li lé dan in sal, li na pa mal d'artis lé la. Voilà. Li la fé kékshoz, mi koné pa tro sé koi, nou va dékouvèr dan in instan. Bin, nou, la, voilà, li la di anou vien fé in tour, nou va ni fé in tour, nou va voir. Mé bon, alé, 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 alon, alon, alon. Alé, bisous. À tout à l'heure. À tout de suite, le tan de fé la rout. Voilà, à tout de suite, le tan de fé la rout. Sé bon, alor. Asé, asé marsh tousèl, ti fé mal amoin marsh tousèl, kan ti di la vérité. Partou nou pas dan shemin, tout moun i di amoin marsh tousèl, sé dé la lé vréman zoli. Asé, asé marsh tousèl, ti fé mal amoin. Voilà, arivé a la foré de Létan Salé. Eh oui. Tu connais la forêt de l'Étang Salé, toi ? Eh ben oui, un peu quand même. Un petit peu ? Ben oui, té. Et il y a du sable ici dans la forêt, tu as vu ? Na le sab. Ouais. Atansion loto, hein. Ouais, oui. Atann loto la, ouais, ouais, ouais. Ben. Atann, on y va, alé. É na bonpé d'moun i vien kourir isi. Ben oui. Dans la forêt de l'Étang Salé. Na osi, voilà, na in èr où on peut faire du sport, et cetera. Oui, tout à fait. Ben super, hein. Et c'est une forêt, lé sèk, hein ? Ben oui, lé sèk, en effet. Ouais, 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 ouais. Bon, é, nou ariv la, nou rabann la. Alé. Joël i atann anou la. Alé, okip azot in pé. Asé, asé marsh tousèl, ti fé mal amoin marsh tousèl, kan ti di la vérité. Bonjour. Ah, c'est monsieur comment ? Varco Stéphane. Ah bon, et c'est vous le président de l'association Tolérance ? Oui, président de l'association Tolérance. Alors, depuis combien de temps existe cette association ? Écoutez, l'association, néna omoin 7 an, lé déza égzistan. Ah, hein ? É la, mintnan, nou komans bien pran lanpriz dési l'association, komans mont an fors, nou va dir. Ah, hein. Et l'association Tolérance consiste en quoi ? L'association Tolérance, c'est une association pour aider les gens qui sont dans le besoin, les femmes battues. Il englobe un peu toutes les choses, ouais, ouais, sur la vie, sur le patrimoine de l'UNESCO et tout. Ah, d'accord. Kan i di toléran, la, hein, zot koulèr sé le bleu. Non, mé avi tout le moun abiyé an bleu laba dan. Non, pa forséman. Zot osi lé bleu. Non, non, c'est le thème d'aujourd'hui. Oui, c'est le thème d'aujourd'hui. Mé la tolérans, la, hein, koman zot i pé fé dir dé jan otour de la tolérans ? C'est toujours des gens qui ont la subi une intolérance ? Oui, la plupart, oui. Apré, nou va dir ke néna in pé rozoinn anou pou le travay ke nou fé sur le terrain aussi avec les gens. Ouais. C'est là, les gens, ils viennent, ils participent un peu à ce que nou fé. Ouais, ouais, ouais. Et tout à l'heure, Joël Lamonge, qui est de l'autre côté, c'est pas comme ça que le créateur, celui qui a créé au départ l'association Tolérant, c'était papa. Oui. Hein ? Le créateur, c'est papa, et après, Jean Vancourt. Jean Vancourt. Hein, d'accord, nou va voir ali tout à l'heure, hein. Ouais. Voilà, hein. Et ou continue son œuvre ? Moin, mi ropran. Ou ropran. Moin, sé le garson, mi ropran. Ouais, 7 ans plus tard. 7 ans plus tard, ouais. 7 ans plus tard, voilà, hein. Et combien de membres zot i kont dan l'association konmsa ? Nou lé, an manm, nou lé a 100 et quelques membres dans l'association. Ah bon ? Ouais, hein. D'accord. Et puis après, zot i fé des activités comme aujourd'hui, un déjeuner dansant, voilà, nou fé dé déjeuner. Pour pouvoir récupérer un peu de sous pour aider l'association. Oui, ben, nou mèt in pé de sous dan la kès pou dé jan ki lé dan le bezoin, pou aider ces gens-là. D'accord, alors. Ok, alors. Ben, merci beaucoup, alors, hein. Bon, de rien. Ok. Et merci à vous. Lé bon, merci. Allez. Alor, kosa ou la fé ? Oui, bin alor, donk nou lé sur plas, nou la fine arivé, la fèt i pas son plin. Donk, bin, nou sa koz in ti pé èk demoun, in, istoir de dir ke... É lasosiasion i apèl Tolérans. Tolérans, donk zordi... Koné, na kèlkin la di konmsa, in, oui, celui qui est totalement tolérant, qui me jette la première pierre. Exactement. Ou koné sa, ou ? Tout à fait. Donc, c'est à réfléchir, à méditer, hein. La tolérance, c'est quelque chose qui se travaille au jour le jour, n'est-ce pas ? Ah bon ? Donc, oui, un jour, on peut être tolérant, le lendemain, on peut pas ne pas être tolérant. Non, mais c'est un travail de tous les jours, d'accord, que tu dois le faire. C'est un travail qu'on doit prendre sur, qu'on doit faire tous les jours. D'accord. É kosa ou di kan lékspresion i di, té, zordi mi tolèr pa sa, ou di koman ? Ah, ben la, sé ke ou lé révolté, sé ke ou aksèp pa, i ariv, nou lé imin apré tou, in. Nou na dé zéta d'am, donk voilà. Donc, on ne peut pas être tolérant à 100 %. Non, mi pans ke lé in pé dir d'èt touzour toléran. Ouais, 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 ouais. Voilà. Et donc, il faut travailler pour être tolérant. Il faut travailler ça, c'est ça. Mais très difficile d'être tolérant. Ben, difisil, mi koné pa, mé an tou ka, mi pans ke, voilà. Ouais. Il faut cultiver cette qualité. Cette qualité. Parce que être tolérant est une qualité. Tout à fait. Ouais, ouais. Tout à fait. Pas un défaut. I dépan dan kèl ka. La vilin manièr, in mové défo, non ? Ah, i dépan. La vilin manièr, in mové défo. Oui, ben, pétèt. Mé èt toléran, sé in bon défo. Voilà, sé sa. Voilà. Alé voir demoun, pétèt banna i koné. Alon voir in pé. Nou va demann azot. Alé demann azot, in. Alé. Sé pa di ke sa arivé, dan le bus, la ékri tolérans zéro. Ouais. Ouais. Quand on fraude. Quand on fraude. Quand t'as pas ta carte, quand tu payes pas ticket, ouais, ben, tolérance zéro. Tolérance zéro. Ouais. D'accord, alors. Lé bon, la. Ça va, toi ? Fais un petit coucou, fais un petit coucou. Big up Kanal Austral. Allez, fais un petit big up Kanal Austral, allez. Oui. Comment ça va ? Ben, toujours avec ton t-shirt Kanal Austral, toi, partout. Ben, bien sûr. Ah, ouais, ouais. La tolérance, qu'est-ce que tu en penses ? C'est une association, franchement, je félicite et que j'admire. Ouais. Parce qu'ils travaillent pour quelque chose de bien. Et en plus, je sais que je connais bien personnellement les gens. C'est des gens qui ne... Moi, je vais dire ça parce que je veux pas vexer les autres. Ah, tu veux passer de la pommade, là, non ? Non, non, non. Ouais. Le profit qu'ils font, c'est pas pour eux. Ils le mettent pas dans leur poche. Ah bon ? Et ça, j'admire. D'accord, alors, ok. C'est pour ça que je suis là. L'association Tolérant. Ouais, sinon je serais pas là. Mais bon, alors, ok. Et puis je les remercie quand même. Ok. Hé, kosa i ariv ? Bah, rien. Ou lé toléran, ou ? Tolérant à quoi ? À tout. Je sais pas. T'es pas tolérant ? Bah, je sais pas, moi. T'es pas ? Miel, koman i lé ? Lé la, lé la. Mésyé Lamonj, koman i lé ? Ah, moin lé mobil. Mobil ? Ah oui, toujours. É sa, mésyé la, Jean-Pierre Agathe. Jean-Pierre Agathe. Agathe ? Agathe. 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 Ah, bah oui. Ben, footballeur, sa ? Ah, bien sûr, lété footballeur dan tan la Dominikèn, dan tan la Dominikèn, dan sa. Mi voi sa, mi tourn in ti pé lot koté parske apré, té la, sinon, mi voi pa zot, zot lé pli noir ke moin. Ah, mi èm pa kan zot lé pli noir ke moin. Ah là là. Mésyé Agathe. Oui. Il va falloir mésyé Agathe, hein. Jean-Pierre. C'est pas un souci, Jean-Pierre, voilà. Hein, la tolérans, ou koné ou ? Sé koi ? La tolérans, ben, une association, je crois, non ? Une association, hein. Voilà. Mais être tolérant dans sa vie de tous les jours, est-ce qu'il est possible, déjà ? Déjà, il faut être. Il faut être. Il faut être, mais maintenant, après, c'est la personne. Ah, mais celui qui est tolérant à 100 % n'est pas quelque part un petit béni-oui-oui ? Enfin, je me pose des questions des fois, moi, on va voir, hein, mais on peut être tolérant à 100 %. D'où l'expression, hein, mi tolèr pa sa. Oui. Tu vois ? Difficile les questions, parce que pour répondre à eux, pas évident. Pour répondre à eux, pas évident, parce que il dépend de la personne lui-même. Ouais. Tu vois ? L'association s'appelle, qui reçoit nous aujourd'hui, s'appelle l'association Tolérant. Mais est-ce qu'on nous peut être tolérant à 100 %? À 100 %, je pense que c'est un peu difficile. Ouais. Mais bon, maintenant, après, c'est la personne lui-même, voir comment il faut interpréter ça après, c'est ça. Ouais, interprète ça. Voilà. Comme il dit que l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération, l'abus de la tolérance est aussi dangereux pour les autres, hein, et à consommer avec certaines personnes. Non ? Difficile question. Kan ou lété sur les stades, ouais, kan té zoué o foot, hein, ou té toléran, ou ? C'est-à-dire que quelqu'un, par exemple, te fait un petit crochet un petit peu malvenu, quoi, hein. Ou lété du genre à dégainer tout de suite. Gentil, plutôt gentil sur le terrain, plutôt fair play, sauf que la seule fois que vraiment, moin la anport amoin, é sé la ke ma fé, ma été blésé. Ah ouais. Parce que par rapport, ma eu un mauvais pressentiment, c'est-à-dire, ma voulu faire quelque chose, c'est-à-dire rendre pareil, mais finalement, ma fé blès amoin par moi-même. Ouais, ouais. Et ça, c'est un truc que je n'oublierai jamais. Ah, ouais. Et donc, le théorème du talion, c'est-à-dire œil pour œil, dent pour dent, il marche pas sur un terrain de football. Ah, il marche pas. Il marche pas. Mieux vaut pas. Voilà, voilà. Donc, sur un terrain de football, faut être tolérant. Tolérant. Voilà. Ah ouais. Merci bien, alors. Pas de souci. Monsieur Agathe, Jean-Pierre Agathe. Voilà, c'est ça. Ok. Merci. Merci. Oui. Film pa koméla, hein ? Non, bon, mi film pa koméla. Néna moun la, Saint-Louis, la, i ni amoin sa. Ah. Pétèt i koné pa ou. Hein. I vé konèt aou. Oui. Mé sé dé pèrsone ke mi vé, ou vien intèrviou, atann in ti pé. Mé bon. Parske zot na kékshoz a dir, lé... Mé di amoin kisa mi voi azot. Ba alon. Alon, mi suiv aou. Alon, vien. Mi suiv aou, mi suiv aou, mi suiv aou, mi suiv aou. Bin, hein. Nou pas la, nou pas la. Nou pas la ? Bin, bien sir. Bin, lé bon, alon, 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 alon. Ah non, atann son tour. Ah, la di atann son tour. Atann son tour. Mi koné pa si ou koné ankor, èske ou romark aèl ankor ki li lé ? Ou koné pa madam la ? Madam la i shant bien osi, hein ? Ah, ba oui, hey. Madam la i fé dé repriz, shant bien. Ouais. Ah, madam la, la ? Hein. Èl i vé voir aèl dan Kanal Austral. Èl i vé konèt aou. Ah bon ? Lé vré sa ? Télé Kréol. Sétadir la, la, ou koné tout lo moun, otan Parizien la koné sa. Koz, sa, koz. Di sa, tout la, ke mésyé la. Alé. Ah non, non, hein. Li va poz dot késtion sur la tolérans, lasosiasion la, koz. Ba oui, mé déza, i fo nou konèt sé koi lasosiasion, donk, li va dir non, pa bezoin konèt lasosiasion. Sé koi ? Hein, banna la di konmsa, ou lé pa toléran. Sé tou. La di toultan, li di konmsa, té, fo èt toléran. Ah, ou lé pa tro toléran, moin osi. Ah, ou pétèt ou koné. Ou tann parl de la tolérans. Voilà. Non, mi fé zis in ti koukou a tout la fami, a Kanal Austral é a tout lo moun. É ou lé toléran ? Oui, bien sir. Dakor. Bon, kan ou gard la télé Kanal Austral, néna afèr i plé pa ou la, ou zir pa la télé. Ah non. Ou lé toléran ? Toléran. Dakor. Sé bien konmsa. Hein ? Donk sé pou sa ou lé la zordi. Voilà. Parske ou lé toléran. Touzour. Ou tolèr pa tout zafèr solman. Ah non, touzour. I paré sélui ki tolèr tout la, lé in ti béni oui-oui. Ou koné lé béni oui-oui, sé koi ? I di oui a tout zafèr la. Donk, de tout zafèr, i fo pa dir oui. Bin non, kan lé pa bon, lé pa bon. Donk, fo èt toléran kèlkefoi, fo pa èt toléran kèlkefoi. Ba oui. É bon, alor, é avèk sa, ou fé in ti koukou ? In ti koukou a tout la fami, a mon mari, mé zanfan, ma fiy Cindy é mon ti bébé. Dakor. Mèrsi bien. Koukou. Ou di amoin, ou pé pas a la télé, lo mésyé lé la. Eh, ou di lé blé zordi, ou gingn pas in pé dan la télé, non ? Hein ? Mé pran nou tout avèk, alor. Mé bon, hein, di amoin in afèr, vien, di amoin in afèr. Ah, ou, hein ? Hein ? Alor, ou lé toléran ? Nou lé kontan tout émisyon. Ah bon ? Nou lé trè kontan tout émisyon. Ah, lékèl ou gard plis ? Bin, koi, kuizine. La kuizine. La kuizine, ah, an plis, sak ou donn kom konsèy pou la konstriksion, sé déza bien. Ah. Donk voilà, sa fé plézir. Dakor, alor. Apré, sé lé jan de fèr zot shoi, koi. Ou néna in ti koukou a fèr kèlkin ? Voilà. In ti koukou, bin, li lé loin. Li lé loin ? Li lé trè loin. Mé pa grav, li gard, ah oui. Atann, atann, mi, bin, atann. É la, pou fé lo koukou, fo apèl ali ? Non, mé ou anvoy ali. Ah, lé bon, mont amoin alor. Hein ? Ah, dakor. Hein, é ou manz rienk sa mèm, ou ? Ah oui, sa mèm. Sa mèm ? Bin oui. Lé bon alor. Hein. Sé la promièr foi, donk, ou tien la lign. Hein ? Ou tien la lign. Bin. Ou tien la lign. Oui. Lé bon alor. Lé bon alor. Hein, Joël sa shant in morso la. Hein ? Joël sa shant in morso la. Ah, mi shant pa, moin. Ou shant pa, ou ? Non. Ah bon ? Mi shant shé moin, mi dans shé moin, mé non, la. Kan té jenn, té shant in pé ? Bin oui. Hein, bin. Lé bon alor. Lé bon, ok, nou artrouv, alé. Alé, nou artrouv, hein ? Ou vé mi tir foto ? Oui. Ah, moin, mi gingn tir foto, moin. Bon, tir, tir. Hein, lé bon alor, bon, pou komansé, non ? Non, ma pankor manzé, mi atann lo tour. Fo mi atann pasé avan. Sa shant in morso. Lé bon. sûr, la rokoni amoin zordi. Bien sûr. Alé, nou va fé in ti bizou la kaméra, fé in ti bizou tout le monde. Ti bonjour. Bonjour, Jean-Claude. Bonjour, ou lé bien ? Tu vas bien, toi ? Ben, Julie la di amoin konmsa, ou lé pa toléran de mèrd. Si, moin toléran, moin. Toléran de mèrd. Pardon ? Ah, mé sa, sé lèksprésyon kréol, sa. Ah non, ma pa di sa, moin. Ou lé sir ? Ah, sir, sir. Non, mé lé pa vré, Julie di pa sa. Julie la pa di sa. Non, pa di sa. Sé ou Jean-Claude la di sa, sé pa Julie. Ah, ou lé pa toléran de mèrd ? Non, non, sé ou la di sa, sé pa Julie. Ah, ou lé toléran. Ben oui, Marie-Claude, voilà. Non, èske ou lé toléran de sak moin la di ? Marie-Claude lé toléran. L'intoléran, sé sak moin la di, hein. L'intoléran, la... Ou pé pa toléré in afèr konmsa. La mienne lé toléran, ou pé pa toléré in afèr konmsa. Hein ? Té arèt anbèt ali, oté. Ou la vi lèksprésyon ke moin la pran, hein ? Ouais. É pou ke fé an sort de dir ke na dé shoz i pé pa toléré. Une expression comme maladie là, on peut pas tolérer ça. Ben non. Non, on ne tolère pas ça. C'est pour ça qu'il existe l'association Tolérant. Tolérant, voilà. Voilà. Nou la konpri. Ou la vi koman nou la konpri ? Ben, non, mé Jean-Claude, li konpran vit, li. Oui, non, mé li konpran pa vit, moin. Ben, eh, ma fé sak i apèl l'avocat du diable. Non, non, pa sa. Pa avoka di diab, la. Mé l'avocat du diable, sé sa. Non, non, zordi dimansh, sé pa avoka di diab. Ah, dimansh, pa l'avocat du diable. Non, alor. Lé bon, lé bon, lé bon. Lindi, nou trouv sa. Lindi, néna. Voilà. Lé bon, alor. Hein, néna in mésyé laba, té vé oir amoin la. Alé, alé, alé. Hein ? Koman i lé ? Koman i lé, moin ? Hein, kari zangi, li vé kari zangi. Kari zangi ? Hein. Kari zangi, lé bon, té. Ah, ou sa gingn bien fé kui, ou ? Hein ? Ah, ou sa gingn bien fé kui. Ninport kosa. Hein. La, nou, Sin-Lwi, nou mank tang krazé, nou. Mank koi ? Tang krazé. Tang krazé, é riyèt de tang. Hein ? D'in kou, Calix i fé sa, ben, Calix i ariv Sin-Lwi. Oui. Ah, li fé riyèt de tang. Non, mi suiv souvan, mi oi Calix, moin. Hein. Mé tang krazé, la, an fin de kont, la. Mé nou, di koté le sid, nou krazé, nou. I anlèv lo zo dedan, oubien lès lo zo ? Ah non, lès lo zo dedan. Kraz lo zo tout avèk, alor ? Kraz lo zo tout avèk. Mé bon, alor. Bon, bon. Mé alor. Mé an fin de kont, lo zo i kraz pa, li. Ah bon, mé lo zo, apré, oui, kan fine, sé la shèr i kraz. Ah, la shèr i kraz. La shèr i kraz. Ah ouais, dékoné, ouais. Mé bon, pa dékoné, ouais. Hein, konmsa, ouais. Eh, mi vé in kou laba, nou la fé in ti zafèr, non ? Ou fé tang krazé osi, ou ? Ah. Hein ? Ah, moin, sé bon dan... Eh, le méyèr tang krazé, Sin-Lwi. Sin-Lwi ? Ah, sé... Bon, ouais. Eh, ou fé moin mèt dan télé, ouais, non ? Ben, mèt aou dan télé, la. Ah, koi, sérié, ouais ? Mé koi, sérié, moin, dopi kan mi koz pa sérié, moin. Eh, ma di aou in afèr, méyèr tang krazé, Sin-Lwi. Mé bon, alor, ben, la proshèn foi, ou fé gout anou sa, alor. Oui, bien sir. Sa pa in problèm, sa. Solman kan la shas lé rouvèr, hein. Bah oui. Bah oui. Fo pa shas tang ilégal, non ? Non, non, pa konmsa, nou fé pa, nou. Mé bon, alor. Ok, lé bon, nou sava, moin, mi lès aou, la. Ok, super. Lé bon, ok. Alé, lé bon. Tang krazé, ou koné ? Alor, tang krazé, sé koi sa ? Tang krazé, ou koné, ou ? Non. Tang krazé. Sé koi ? Julie, tang krazé. Tang, ah, tang krazé. Mé voilà. Oui, an kari. Sé kan èske ou fé sa, alor ? Ben, mi koné pa, i paré sé bann demoun Sin-Lwi ki bien fé sa. Ben, nou va lès azot i fé sa pou nou, alor. Pran le téléfone, nou va voir. Mé bon. Voilà. Ok, alor, hein. Apèl anou, nou atann azot. Prochaine émission sur Kanal Austral, tang krazé. Ok. Lé bon, alé. À ne pas rater, hein. Ah bah, jamais. Kosa sa, kaporal, la ? Té, sé koi le G, la ? Sa mon G, mon prénom. Hein, Julie, ou koné le G, sé koi ? Hein ? Le G de la vérité. Le G de la vérité. Très bien. Alors aujourd'hui, on dit toute la vérité. Hein, le L de, ou koné pa Galva ? Shé nou ? Té Galva, le Galva, son machin i komans par in G, èl di son G, sé le G de la vérité. Mé ma zamé koni ke vérité i komans par G, moin. Ah ben, moin osi, mi koné pa. É alé, va, i komans par koman ? Gaëla. Gaëla, lé bon. Ah, ou madam, koman ? Ah, moin, sé le frèr de Marcel. Ah bon ? Moin, sé la zimèl. É laba, sé le jumo. Ah bon ? Ouais. Ah, lé gayar, alor. Ben, ah, mé lé gayar. É ou tolèr in afèr konmsa, ou ? Parske, ouais, zordi, la, oui, sé la tolérans. Ouais, parske lasosiasion i apèl lasosiasion Tolérant. Ah bon, ben, sé bien. Oui, ben, lasosiasion la invit anou la. Oui. Ben, i di konmsa, fo èt toléran. Ah, ou lé toléran, ou ? Bien sûr. Toultan ? Oui. Ah bon, ben. Ben oui. I paré k'i fo pa toultan èt toléran parske sinon sa, la, hein, lé pa bon, parske sinon sa, i pran aou pou in kouyon. Bien sûr. Hein, i fo pa tro toultan, in ti pé. Ben, pa toultan, bien sûr. Hein, modéré, hein. Modéré. Lé bon alor, hein. Oui. Gaëla, Gaëla, hein. Gaëla. Ah, ben, ou lé noir, Gaëla, ou lé konm moin. Hein, mé tourn par isi, tourn par isi. Tourn par isi. La, oui, la, lé bon. Julie, ou la vi, hein ? Non, mé, ah, ou lé blan, lé klèr, lé bon, ou la vi amoin, hein ? Ouais, anou, la, sé pou la limièr, la, hein ? Nou lé pa bon. Voilà. Nou lé bronzé mèm. Nou lé bronzé mèm, nou, hein ? Amoin, in pé plis ke ou, hein ? Oui. Mé voilà, hein ? É toléran, ou lé ou ? Oui, toujours. De tan zan tan. Hein, la di konmsa ke i fo pa tro èt toléran, parske sinon sa, la, hein, lé pa bon, parske dan in sosiété dan lakèl nou viv aktièlman, èt toléran a tout zafèr, sa vé dir dir oui a tout zafèr. Èske ou di oui partou ? Pa tout. Pa tout ? Hein, défoi ou di non ? Défoi mi di non. Mé kan ou di non, sé koi ? Parske i plé pa ou ? Kan i plé pa moin, mi di non. Hein. É kan i plé pa, mi di oui. Dakor. Donk, kan i plé pa ou, ou lé toléran, parske ou aksèp pa. Néna in mésyé, kosa i di amoin, i tourn mon kaméra. Konmsa. La lé droit. Oté, mé néna marmay dèrièr laba. Té, sa i koné zafèr, té. Ou koné zafèr, ouais. Lé bon, hein. É di amoin in ti pé, la tolérans, sé koi pou ou ? Ah, la. Julie, késtion filozofik. Oui. Lété demandé o bak, néna dé, troi zané de sa. Ah, donk, dan lé troi zané de sa, oui. Ouais, la tolérans, hein. La tolérans. Sé in sizé de bak, sa, hein. Oui, pi sé in gro, gro sizé, hein. Alors, c'est quoi la question ? C'est quoi la question sur la tolérance ? Oula. Peut-on être tolérant à 100 %? Non. Ou sa va, la. Alé, peut-on être tolérant à 100 %? Non. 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 Non, lé bon, la. La di non. Thèse, antithèse, synthèse. Ouais, mé bon, pour, contre, é in non, sé bon. É nou konkli. Voilà. Eh, vo myé dir non ke dir oui. Hein ? Parske moin, kan ou di oui, la, i pran ou pou in kouyon. Vo myé dir non. Vréman. Ou koné ? Ah, moin, mi di non, moin. Ah, ou di non. Ah, mi di touzour non. Touzour non. Ah, oui. Ah, apré, si ou demann aou poukoi, ou ésplik. Apré, mi ésplik. Voilà, ou ésplik. Lé bon. Bon, Julie, lé bon, alor ? Alé, bin, nou artrouv. Nou artrouv. Oui. Bin, bon dimansh zot tout. Voilà. É à bientôt. Sur Kanal Austral. Sur Kanal Austral. Et puis merci à l'association Tolérance. Vive Kanal Austral. Oui. Yes. Merci bien. Allez, au revoir. Au revoir. Alors ? Coucou. Eh ben, tolérant ou pas tolérant ? Ah, ben, la mèr, nou lé tolérant. Mé olié d'okip amoin, alé sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé désann amoin. Olié d'okip amoin, alé sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé désann amoin. Ah, ben, la mèr, nou lé tolérant.